Felly, sesiwn nesaf, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio arni, ydy ar Gymraeg iaith gyntaf, uwch gyfrannol, sef yr asesiad di-arholiad. Felly, da ni yn cyfeirio at hwn fel gwaith cwrs yn dydan, felly falle na dyna ydy'r term da chi'n gyfarwydd ag o. Felly mae'r sesiwn heddiw yn mynd i fod yn canolbwyntio ar Cymraeg uwch gyfrannol, asesiad di-arholiad, a byddwn ni yn eich arwain chi drwy'r opsiynau sy'n yna o ran pa dasga y gallwch chi wneud, gan y bydd angen i chi fod yn gwneud 2 dasg, ond fydd ffocws heddiw ar y dasg gyntaf. Nawn ni edrych ar y dasg ei hun, a mae hwn yn i'w weld ar wefan Cybac. Felly, os ydych chi eisiau gwybod yn union be mae'r bwrdd arholi yn gofyn amdano fo, dyma uned 2, yr asesiad di-arholiad. Felly, mae o'n mynd i fod yn cyfri yn dydi at eich gradd derfynol chi, ond mae yna dipyn o ofynion pryd a sut da chi'n gallu gwneud y dasg yma. Okay? Felly, o ran yr uned hon, mae gofyn i chi fod yn cyflwyno 2 dasg. Felly, mae pob uned o waith, mi ddylia bod chi'n anelu bod yn sgwennu rhwng 1000 a 2000 o eiriau. A hefyd yr ail beth ydy bod chi'n sicrhau bod chi ddim yn trafod yr un pwnc yn y dasg gyntaf ac yn yr ail dasg. Okay? Felly mae hwnna allan swnio'n eitha syml a clir, ond bod chi'n gofalu bod be bynnag da chi'n drafod yn wahanol. Felly, y dasg cyntaf ydy i ysgrifennu darn estynedig ar un o'r ffurfiau canlynol. Iawn? Felly, y ffurfiau sydd gennym ni ydy stori fer, pennod gyntaf nofel, dyddiadur, ymson, cyfres o flogiau, portread, darn o hunangofiant, sgript sy'n seiliedig ar stori fer ar gyfer llwyfan neu dyledu neu radio, erthygl olygyddol neu ysgrif i bapur newydd neu gylchgrawn, neu adroddiad newyddiadurol. Iawn, felly nawn ni ganolbwyntio yn benodol heddiw ar y dasg gyntaf yma. Felly mae gofyn i chi fod yn ysgrifennu ar un o'r ffurfiau yna. Reita, felly yr opsiwn cyntaf, os ydych chi'n teimlo bod eich cryfder chi mewn ysgrifennu'n greadigol, iawn, felly ysgrifennu stori fer, dyma rai pethau sydd eisiau chi ystyried cyn bod chi'n mynd ati. Felly mae rhaid gofalu bod gwreiddioldeb yn y gwaith, bod chi'n ymateb yn bersonol gan ddefnyddio strwythur pendant mwyn cadw a chynnal diddordeb y person sy'n darllen. Okay? Felly, mae rhaid i chi feddwl, chymod, yn gyntaf, stori fer, da chi'n edrych ar 1000 neu 2000 o eiriau, ond yn amlwg mae rhaid i chi gael digon o ddigwyddiad sydd yn enyn diddordeb ac sydd fel arfer yn deud rhywbeth gwerthchweil am fywyd. Felly, mae eisiau chi sicrhau hefyd bod chi'n sernio'r gwaith yn ofalus fel bod yna undod i'r gwaith. Ia, bod yna bwrpas iddo fo. Swn i'n awgrymu bod chi'n trio cynllunio'n ofalus fel bod chi'n gwybod yn union ble mae dechrau, canol a diwedd eich gwaith chi. Ia, a bod y stori ddim yn colli momentum fel ydych chi'n mynd ymlaen. Felly, swn i hefyd yn awgrymu bod chi'n dewis yr elfennau pwysig yn y digwyddiad, gan wneud yn siŵr bod gennych chi ddim just continuum o ddigwyddiadau sydd yn golygu dim byd. Iawn, mae rhaid chi feddwl eich cyn cychwyn ar y stori be ydych chi isio i'ch darllenydd chi gymryd neu ddysgu am fywyd neu am bobl erbyn maen nhw wedi darllen eich stori chi. Iawn, felly mae rhaid i chi feddwl be ydy'r nod yn y pen draw, be ydy diweddglo'ch stori chi cyn bod chi'n cychwyn. Mae'n bwysig hefyd nhw'n edrych ar batrymau brawddegol, iawn sut mae'n mynd ati i amrywio eich brawddegau chi mewn stori fer, a hefyd bod chi yn trio defnyddio iaith lafar, ond bydd y cynnwys wedyn yn dylanwadu ar ansawdd yr iaith. Felly, os oes gennych chi gymeriadau o gig a gwaed, mae eisiau trio bod ni'n dod i nabod y cymeriadau o fewn
2000 o eiriau. Iawn, felly bod chi'n meddwl, reit, dyma'n nghymeriad i, da chi'n eisiau cymeriad sydd yn rhy dda, da chi'n eisiau cymeriad sydd yn rhy ddrwg, da chi eisiau cyfuniad o'r emosiynau yma i gyd, a da chi eisiau cyfleu hyn yn eich stori. Reit, gan mae stori fer ydy hi, mae o'n ffurf diddorol oherwydd mae yna gliw yn y gair yn does, byr, stori fer. Felly da chi methu gwastraffu geiriau. Mae'n bwysig bod chi'n meddwl o ddifri oes angen i'r paragraff yma fod yn rhan o'r gwaith. Okay? Felly, fyswn i yn cynghori bod chi'n drafftio, bod chi'n ail-drafftio, bod chi'n cymryd cyngor athrawon sy'n edrych ar y gwaith i chi, a bod chi'n meddwl, reit, mae bob gair yn fan hyn yn bwysig, yn hawlio i le, felly mae rhaid i fi feddwl o ddifri os ydw i'n gwastraffu geiriau neu os oes yna bethau sydd ddim angen bod yna. Felly, mae cynildeb yn bwysig, iawn. A hefyd, da chi'n eisiau datgelu popeth nag oes, iawn? Felly, pan ydych chi'n cynllunio'ch stori, ceisiwch chi feddwl beth ydych chi am adael tan y diwedd. Ia, da chi'n eisiau deud gormod. Mae awdur da wastad yn dweud rhywbeth drwy awgrymu fo, yn hytrach na i ddweud o mewn geiriau. Okay? Felly mae hwn yn rhywbeth hefyd, y mwyaf ydych chi'n darllen, hawsa'n y byd fydd o i chi wneud hyn. Reit, da ni wedi sôn yn do am sedd mio i sicrhau undod, felly be mae hwnna'n golygu mewn ffordd ydy os na ddim anghysondebau mewn digwyddiadau. Iawn bod ni yn dod i nabod y cymeriadau. Ac os da chi'n meddwl hefyd, oes na adeg pan mae'r awdur yn gorfod penderfynu os dyn nhw'n hoffi'r cymeriad neu ddim. Okay? Da chi eisiau cymeriadau diddorol, da chi eisiau cymeriadau hefyd, mae modd ella i'r darllenydd uniaethu efo nhw. Okay, mae hwnna'n bwysig hefyd, bod chi ddim hefo cymeriadau sydd yn rhy ystradebol efallai. O'r gorau, da chi ddim eisiau jyst rhywun da chi wedi weld ar y teledu, da chi eisiau meddwl am ddyfnder i'r cymeriad. Rita, mewn stori fer hefyd, mae amrywio patrymau brawddegol yn hanfodol, a beth da ni'n golygu yn fanna ydy bod gennych chi gyfuniad o ddeialog, bod gennych chi eich gwestiynau rhethregol, amrywio eich brawddegau, bod gennych chi brawddegau byrion, brawddegau aml-gymalog. Ia, mewn chydig o eiriau, mae yna lot i wneud mewn stori fer. Felly, ceisiwch chi feddwl am yr elfennau yma pan ydych chi'n paratoi. Felly, mae un o'r brawddegau effeithiol hyn yn cael ar ddechrau'r paragraff ola, a dyma'r frawddeg sydd ddim cweit yn frawddeg, ond mae heffaith yn arbennig. Fel mae'n deud yn y nodiadau, beth sydd eisiau chi ystyried yn fanna ydy bod eich brawddegau chi yn plannu rhyw fath o hedyn yn meddyliau eich darllenydd chi. Reit? Felly, eto fel da ni wedi deud o'r blaen, mae rhywbeth yn cael ei awgrymu yn hytrach na i ddweud. Okay? Y cynildeb yma. Felly hefyd, mae eisiau chi feddwl am rannu stori mewn cywair ella sydd yn lled ffurfiol ond yn lled anffurfiol. Okay? Felly dyna ble mae'r deialog yn dod mewn. Falle hefyd bod o'n syniad i chi fod yn sgrifennu'n dafodieithol, os ydy'r dafodiaeth honno yn dod yn gyfarwydd i chi ac yn naturiol i chi. Reita. Gan bod gennym ni dipyn i fynd trwyddyn nhw, opsiwn arall ydy pennod gyntaf nofel. Felly, llawer iawn o'r un nodweddion neu'r un elfenna, ond efo pennod gyntaf nofel hefyd, mae yna waith i'w wneud achos da chi eisiau sicrhau bod y bennod yna, bod y geiriau i gyd yn gafel yn y darllenydd. Iawn, da chi eisiau i'r bennod agoriadol yma fod yn gallu denu y person sy'n darllen i fod eisiau parhau. Okay? Felly, efo stori fer, mae efallai fwy o gyfanwaith. Yn dydi, fel o'n i'n deud, bod chi'n gwybod beth sy'n digwydd ar y diwedd, cyn bod chi'n cychwyn, ond efo pennod gyntaf nofel, mae dipyn bach yn wahanol, a mewn ni drio esbonio pam. Reit, felly mae'r argraffiadau mae'r darllenydd yn gael o'r bennod gyntaf yn holl bwysig. Iawn? Os gynnon ni fanylion sydd yn ddiflas, ni'n ddi-angen, wel dyna ni.
dydy'r person ddim yn mynd i fod yn darllen ymlaen. Felly, meddyliwch chi am nofela ydych chi wedi darllen, falle rei sydd wedi cydio yna chi, a falle rei ydych chi wedi meddwl, sgynna i ddim mynedd efo hwn, mae'n ddiflas. Da chi'n eisiau gorau gweithio'n rhy galed pan ydych chi'n darllen. Os da chi'n mwynhau, mae'r profiad a mae'r broses o ddarllen yn rhywbeth difyr ac yn rhywbeth hawdd. Felly, geiriau bach yn fan hyn i chi pan ddwch chi'n dod nôl ag edrych ar y cyflwyniad. Mae pennod gyntaf yn mynd i orfod bod yn ddiddorol, yn gynnil ac yn fachog. Felly eto, mi fyswn ni, taswn ni'n gwneud y dasg yma, yn meddwl am nofela ydych chi wedi mwynhau. Felly, eich bod gennych chi lyfr bach, lle ydych chi'n cadw cofnod o beth ydych chi wedi darllen, a jyst ceisiwch atgoffa'ch hunan o be ydych chi wedi fwynhau am y nofel honno. Iawn, gallu ddod jyst fod yn bwyntiau bwled, achos os ydych chi'n darllen llawer, mae rhywun yn gallu anghofio weithiau yn dydy. Ia, be sydd wedi digwydd, be oedd y plot, sydd narratif, arddull ag ati. Iawn, felly jyst mynd yn ôl a meddwl pa nofela sydd wedi apelio ata chi, pam bod nhw wedi apelio ata chi. Hefyd, mi fyswn ni yn treulio llawer amser yn meddwl am y brawddegau agoriadol. Be bynnag ydi genre neu naws eich pennod chi, mae eisiau chi feddwl am sut mae'r frawddeg gyntaf neu'r ail frawddeg yn mynd i ddenu ac yn mynd i apelio at y darllenydd. Reit, eto sy'n dod â ni nôl at y pwyntiau yma. Felly cadwch hwn falle fel rhyw fath o restr wirio o'r gorau sut mae'n mynd ati. Da chi eisiau gwreiddioldeb, da chi eisiau ymateb personol. Da chi eisiau strwythyr pendant i ddal diddordeb o'r cychwyn. Da chi eisiau seirnio'r gwaith yn ofalus, peidio bod mewn sefyllfa lle da chi wedi sgwennu 500 o eiriau a meddwl dwi ddim yn gwybod lle dwi'n mynd nesaf. Wedi deud hynny, falle bod chi hefyd yn newid trywydd eich pennod wrth i chi fynd ymlaen. Lle bod chi'n meddwl, reit, fa mawn i wedi bwriadu, ond mae o'n newid cyfeiriad a mae hynny'n gallu digwydd hefyd. Amrywio patrwmau brawddegau a cywair iaith. Da ni wedi sôn am hwnna yn do. Felly, mynd yn sydyn nhw anta, at yr un nesaf, dyddiadur. Da chi'n hen gyfarwydd â sgwennu dyddiadur, dwi'n siŵr. Be da ni'n wybod am ddyddiadur? Wel, cyn dim byd arall, mae o'n gyfrwng preifat yn dydy. Mae'r syniad o bod chi'n sgwennu rhywbeth yn eich dyddiadur a rhywun i'n ei ddarllen o yn syniad anghyffyrddus iawn. Felly cofiwch hynny, mae dyddiadur lle ydych chi'n sgwennu mlwyddyn 7 yn mynd i fod yn llawer iawn mwy plentynaidd na dyddiadur fysa chi'n sgwennu yn y chweched dosbarth. Felly, meddyliwch hefyd, mae o dal yn gyfrwng preifat. Felly, da ni eisiau trio dod i nabod y cymeriad drwy'r hyn sy'n cael ei awgrymu a nid gymaint beth sy'n cael ei ddeud. Achos y dyddiadur ydy'r ffrind. Da chi'n siarad efo'r dyddiadur yn dydech. Felly, eto, da ni'n cadw diddordeb y darllenydd. Da ni falle hefyd yn rheadru gwybodaeth yn araf. Peidio mynd i ddatgelu bob dim yn syth. Iawn, felly ceisiwch chi feddwl pan ydych chi yn sgwennu dyddiadur, bo chi yn rhyddhau gwybodaeth i'r darllenydd fesul dipyn bach. Mae eisiau iddo fod yn gyfle hefyd i'r darllenydd dreiddio i feddwl yr awdur. Felly, erbyn diwedd eich gwaith chi, mi ddylia bod pwy bynnag sydd wedi gafel yn y gwaith fod yn nabod chi'n well. Iawn? Felly, ceisiwch chi feddwl am sut fath o ddyddiadur fysa chi eisiau ddarllen, a wedyn, trystiwch wedyn eich athro, eich athrawes, pan maen nhw wedyn yn rhoi cyngor i chi ar sut i wella fo. Da chi eisiau meddwl hefyd erbyn bod chi wedi gorffen darllen y dyddiadur, bod chi wedi elwa o'r profiad, achos mae yn agor y drws i deimladau personol rhywun. Mae yna lawer o deimladau mewn dyddiadur, mae yn y cofnod gorffennol, lle da chi'n edrych yn ôl ar rhywbeth da chi wedi wneud, ond hefyd meddyliwch chi am ddyddiaduron enwog sydd wedi cael ei sgwennu a beth sy'n neud nhw mor drawiadol. Da chi isio hefyd, os da chi'n edrych ar y pwynt yn fanna, da chi isio naws ag awyrgylch eitha sgyrsiol
i ddyddiadur. Da chi eisiau fod yn eitha personol. Does na ddim lle i ormod o ffurfioldeb pan ydych chi'n sgwennu dyddiadur. Iawn, mae'n bwysig bod chi yn dangos pwy ydych chi go iawn drwy gyfres o gwestiynau rhethregol, deialog, falla, tafodiaeth. A mae'n bwysig i chi feddwl hefyd be ydych chi'n mynd i gynnwys a be ydych chi'n hepgor, felly mewn geiriau eraill, be ydych chi ddim yn ei gynnwys, ynde? Okay? Does ddim lle i ormod o fanylion diflas o be ydych chi wedi gwneud yn ystod y dydd. Da chi eisiau dod i nabod cymeriad y dyddiadur. Okay? Rita, felly na i symud ymlaen. Yr opsiwn arall oedd gynnon ni oedd ymson, ynde? Okay? A mae ymson a dyddiadur yn gallu cael ei drysu weithiau, am bod yna gymaint o rinweddau tebyg rhwng y ddau ffurf. Felly, efo ymson, da chi'n deud hanes rhywun drwy lygad cymeriad, boed hwnna'n chi'ch hun neu'n gymeriad arall. Okay? Felly, fedrwch chi gamu mewn i sgidiau rhywun, ac mi fedrwch chi fod yn siarad o'i safbwynt nhw yn y person cyntaf. Iawn? Mae ymson yn fwy o lif y meddyliau yn y presennol. Felly weithiau mae'ch meddwl chi'n gallu gwipio un peth i'r llall, mae yna sawl peth yn mynd ymlaen ar yr un pryd, a wedyn llif yr is-ymwybod yna ydy ymson. Be sy'n bwysig pan ydych chi yn sgwennu ymson ydy bod yr awdur yn mynd o dan groen y person. Felly, yn debyg iawn i ddyddiadur, felly mae yna rinweddau tebyg, ond bod ni eto'n dod i nabod, da ni'n dod i nabod y cymeriad. Gora? Felly, meddyliwch chi am ymson fel llais mewnol, a bod y ffurf wedyn ella yn gallu bod yn fwy personol na'r dyddiadur. A mewn ffordd mae ymson yn sgwrs rhwngthoch chi a chi'ch hun, yn dydi? Okay? Ac yn fanna, da chi'n cael agor y drws a mynediad i deimladau rhywun go iawn. A bod chi'n cyfathrebu wedyn yn uniongyrchol efo'r darllenydd. Cofiwch, mae modd i ymson fod yn wir neu'n gelwydd. O'r gorau? Felly eto, be dwi'n meddwl sy'n bwysig, pa bynnag ffurf da chi'n penderfynu neud ar gyfer eich gwaith cwrs. Meddyliwch am gymeriad, be da chi eisiau'r darllenydd gymryd o'r gwaith. Ia? Rhywbeth sy'n wir am y cymeriad, rhywbeth sy'n deud rhywbeth am sefyllfa ni yn y byd. Okay? Da chi'n isio dyddiadur neu ymson sy'n jyst yn un ribid i res o ddigwyddiadau. Mae rhaid iddo fod yn rhywbeth o werth sy'n deud rhywbeth am yn byd ni heddiw. Okay? Okay, felly un peth sydd yn arwyddocaol ac yn nodweddiadol o ymson ydy tôn y llais a chywair yr iaith. Felly, da chi'n siarad efo chi'ch hun, mae'n cael ei ysgrifennu'n llais y person cyntaf ac yn yr amser presennol. Felly, y ferf rydw i yn der y ffordd ar ei ffurf symlaf, ond wedyn y berfau presennol maen nhw'n gorffen gyda af yn dydyn. Meddyliaf, teimlaf, pryderaf. Okay? Felly mae eisiau chi fod yn gyfarwydd â ffurf presennol person cyntaf. Okay? A fyswn ni hefyd jyst yn gofalu bod ni ddim yn gor-ddefnyddio y berfa yma fel bod o'n swnio dipyn bach yn annaturiol. Da chi isio i ymson lifo mor naturiol ac mor authentic a sy'n bosib. Os ydy'r defnydd yr iaith ar ebychiadau a'r cwestiynau rhethregol yn iawn gynnwch chi, mae hwnna yn ffordd o gyfleu naturioldeb yr ymson, a mi fyddwch chi hanner ffordd ar gyfer llwyddo yn fan yna. Iawn ta, felly jyst i grynhoi, be di cefndir yr ymson, dweud hanes drwy lygad y cymeriad, mynd o dan groen y person, bod chi'n dod i nabod nhw, llais mewnol ar bapur. Da chi'n gallu dadla fod ymson yn fwy personol na dyddiadur, a bod ni'n dysgu mwy am y cymeriad, bod chi'n cael mynediad i feddyliau rhywun, cyfathrebu'n uniongyrchol, tôn llais, ac yn bwysicach, person cyntaf ac amser presennol.
Iawn, efo'r dasg yma, mae rhaid i y ffurf da chi'n penderfynu sgwennu yn efo fod yn glir. Da chi'n eisiau bod chi'n neidio o ymson i ddyddiadur o ddyddiadur i ymson. Iawn, felly fel dwi'n deud eto, draftiwch, ail-ddraftiwch, gofynnwch i'ch athro edrych arno fo i chi. Ymson da, naturioldeb, adlewyrchu, teimladau'r cymeriad ar y foment honno. Felly, eich bod na le i drafod gobeithion, i edrych yn ôl ar yr atgofion, ond mae'r ymson wastad yn canolbwyntio ar y presennol, a be da ni'n ddysgu am y person yn y fan a'r lle. Reit ta, symud ymlaen ta, cyfres o vlogia, mae hwnna'n opsiwn hefyd, ac os ydych chi'n berson falle sydd yn dilyn pobl sydd yn blogio am deithiau neu am gwyliau bwyd neu beth bynnag, ella bod chi'n gyfarwydd efo'r ffurf. Mae o'n genre eitha diweddar, a mae'r blog yn bodoli fel arfer ar y we. Felly, beth sydd eisiau ni feddwl yn fanna ydy mae perthynas agos rhwng ysgrif ac erthygl yn trafod pwnc neu destun, ond gallech chi ddadlau bod yna fwy o ysfa i rannu mewn blog. A bod y blog wedyn yn rhannu be mae'r blogiwr yn deimlo, a gallu ddo fod yn elfen o fynegu barn yn gallydd. Felly mae hwnna'n bwysig i chi feddwl amdano fo os ydych chi'n penderfynu gwneud cyfres o vlogia. Eto i gyd, chi'n gwybod, fyswn ni'n cynghori chi yn y cyd-destun yma i ddewis y ffurf ydych chi'n fwyaf cartrefol hefo fo. Peidio mynd i wneud rhywbeth sydd ddim yn teimlo naturiol. Ac os ydy blogiau'n rhywbeth ydych chi ddim yn fwynhau, falle cadw'n glir. Ond os ydio, falle na hwn ydy'r un i chi. Felly pam bod pobl yn sgrifennu blogia? Mae pob math o'r yma yn denu pobl i wneud. Awydd i rannu gwybodaeth, awydd cryf, i leisio'ch barn, i gofnodi rhywbeth, i synnu, felly yr sioc tactic yna, os ydych chi isio denu sylw at eich hun drwy sioc. Gollwng stên, deud eich deud, os ydych chi ddim yn hapus am rhywbeth, wedi cael gwasanaeth gwael, a ydych chi eisiau i bobl wybod, mae pobl yn gallu blogio. Weithiau hefo blog, mae'r ffin rhwng diddordeb ac obsesiwn yn gallu bod yn denau iawn. Felly, mae natur blogia yn amrywio'n fawr o gynnig argymhellion i rywun, i agor trafodaethau am bethau mwy dyrys. Felly, mae yna ochr fwy ysgafn i vlog, yn does, ond mae yna ochr difrifol hefyd. Reit, felly beth yw'r pwrpas pam mae pobl yn neud o? Mae'n ffurf personol, ond mae'r awdur yn ysgrifennu gan obeithio bod yr hyn sydd ganddo fo i ddeud yn mynd i fod yn ddiddorol i'r darllenydd, a bod o'n mynd i gael effaith ar y darllenydd ac impact. Felly mae apel yr hyn sy'n cael ei ddeud yn bwysig ofnadwy, fel bod y sawl sy'n darllen o bosib yn gallu mynd yn ôl ag ail darllen. Mae'n bwysig hefyd falle bod y blogiwr yn dweud beth sy'n ganolog, delwedd hefyd yn bwysig, a weithiau mae lluniau'n gallu ychwanegu yn dydi at y syniad yna o vlog. Ond yn y cyd-destun yma, falle nad ydy hynny'n mynd i fod yn berthnasol i chi. A falle hefyd, os ydych chi yn dweud rhywbeth mewn blog sydd yn synnu rhywun, neu yn dipyn bach o, beth yw'r term, gorddi rhywun, bod mae blogiau weithiau'n gallu gwylltio pobl, falle wedyn bod y gyfres o vlogia ydych chi'n neud yn canolbwyntio ar y testun yna. Rita, i fynd yn ymlaen ata, ffurf da chi yn gyfarwydd ag o, dwi'n siŵr, a un ffurf sydd yn opsiynol efo'r dasg di-arholiad yma, di portread. Felly, mae portread sy'n cael ei ysgrifennu yn fwy na disgrifiad o sut mae rhywun yn edrych. Iawn, felly mae o'n fwy na ffryd a gwedd. Os da chi'n dychmygu, da chi'n gwneud portread 2D, mae o fwy o portread 3 dimensiwn neu 4 dimensiwn mewn un llenyddol. A mae'n bwysig bod chi'n cyfleu personoliaeth, cymeriad y person ac yn dod â fo'n fyw i'r darllenydd. Ar ôl darllen eich portread chi, mi ddylia'r darllenydd deimlo bod o'n i'n nabod nhw'n dda. Bron cystal ar awdur ei hun.
ond sut da chi'n meddwl mae angen cyflwyno person yn llai na 2000 o eiriau? Wel, edrychiad, teimladau, daliadau, egwyddorion, ofna, o bosib rhag farna'r person, mae'r pethau yna i gyd yn gwneud rhywun yn berson cyflawn. Iawn? Felly, darllenwch hefyd, unwaith ydych chi wedi penderfynu mae portread ydych chi'n mynd i wneud, darllenwch nifer o bortreadau. Iawn? Hyd yn oed os ydych chi'n darllen nhw mewn iaith arall. Os ydych chi'n darllen nhw'n Saesneg neu unrhyw iaith arall ydych chi'n gyfarwydd yn nhw. Mae'r egwyddorion yr un peth. Felly, darllenwch bortreadau i roi syniadau i chi am sut ydych chi'n mynd i ddilyn yr un ffurf. Reit ta. Darn o hunangofiant. Wel, mae yna gliw yn y gair, cofiant a hunan. Cofnod o fywyd sydd wedi cael ei ysgrifennu gan y person ei hun. Felly, nid cofiant ydi o, ia, ond hunan gofiant, lle ydych chi'n edrych yn ôl ar eich bywyd chi. Mae raid i'r awdur yn fan hyn argyhoeddi hun fod ei fywyd a'i ymateb ef i'w deulu yn rhyw fath o werth pwysig. Felly, pan da chi'n sgwennu hunangofiant, mae yna reswm pan bod pobl ddim yn neud o tan maen nhw'n hŷn, achos maen nhw eisiau teimlo bod nhw wedi gwneud rhywbeth o werth. Maen nhw falle'n adlewyrchu yn ôl ar eu bywydau, yn edrych ar bethau sy'n nhw wedi gwneud yn wahanol efallai. Felly, mae hunangofiant yn un bach anodd yn y cyd-destun yna, achos mewn ffordd, da chi eisiau dangos bod chi y person ydych chi oherwydd y bywyd falle ydych chi wedi fyw. Okay? Felly, mae yna lawer o hunangofiannau, ond oes, mae yna rei gan bobl enwog, ond fyswn i'n deud yn fanna wrthych chi, osgoi falle hunangofiannau bobl enwog, celebs, ydych chi'n bod, ond mynd ar ôl hunangofiannau pobl sydd wedi gwneud rhywbeth o werth, sydd wedi gallu newid trywydd y byd mewn rhyw ffordd, a fysa hwnna falle'n gallu rhoi rhyw gyngor i chi ar sut i sgwennu hunangofiant. Da chi'n dod i nabod chi'ch hun mewn hunangofiant hefyd, hunan adnabyddiaeth, rhyw fath o gatharsis, lle da chi yn gallu falle dathlu rei pethau da chi wedi wneud, ond da chi hefyd falle'n gallu dyfaru rei pethau da chi wedi wneud yn y gorffennol, a sicrhau na fysa chi ddim yn neud nhw eto. So mae rhyw fath o eich taith chi fel person, sut da chi wedi newid ac addasu i be mae bywyd wedi daflu ato chi. Da chi'n gallu cael gwared o deimladau, ofna, rhwystredigaethau, a mae chenaid chi'n cael rhyw gyfle i ddod ati hun. Okay? Mae o'n ffurf poblogaidd iawn, a mae o fel yn ar gyfryngau cymdeithasol erbyn hyn, achos mae gennych chi bobl sy'n rhannu pethau amdano nhw eu hunan. Os ydy'r darllenydd am ddod i nabod y person cyflawn, mae'n rhaid i hunangofiant fod yn ddifyr, falle yn gallu bod dipyn bach yn ddadlennol ac yn dreiddgar. Felly, da chi'n eisiau rhannu gormod o fanylion dibwys amdano chi'ch hun, beth i'ch hoff fwyd chi, beth i'ch hoff raglen deledu chi, da chi'n bod pethau fel lle ddim yn bwysig nacdi, ond pethau mwy difyr ac arwyddocaol amdano chi fel person. Reit, sgript yn seiliedig ar stori fer ar gyfer llwyfan neu deledu neu radio ydy'r llall. Felly, os da chi eisiau sgwennu sgript, mae defnyddio'r stori fel sail i'r gwaith ydych chi. Okay? A wedyn trosglwyddo'r stori'n sydd i sgript. Felly, da chi ddim yn ailadrodd na ailgyflwyno digwyddiadau, ond da chi'n ymestyn nhw. Felly, da chi'n newid o un cyfrwng i'r llall yn dydach. Peidiwch â bod ofn adeiladu ar y stori neu ar gymeriadau stori fer. Rhowch gig ar yr asgwrn. Ac os oes na gwrthdaro rhwng yr hyn mae'r lluni'n stori yn ei wthio'r cymeriadau, gret, mae gennych chi ddrama wedyn. Felly mae yna le chi fod yn gallu addasu. Does dim rhaid i chi fod jyst yn ailadrodd y stori. Iawn? Felly eto, sgript, mae yna lawer o sgriptiau fedrwch chi fod yn darllen, sgriptiau hefyd sydd wedi cael ei drafftio ar gyfer dramau. Ac os ydych chi'n meddwl, mae golygfa heb ddeialog yn gallu bod yn effeithiol. Ia, felly, bod yna le i ddeialog, falle bod
golygfa dawel yn gallu bod yr un mor drawiadol. Cofiwch hefyd, nid geiriau yn unig ydy sgript, felly da chi'n eisiau gor-sgwennu. Mae cyfarwyddiadau'n bwysig ofnadwy oherwydd mae neges yn cael ei chyfleu yn syml drwy dechneg ffilmio, drwy'r sain, drwy'r wisg, ond cofiwch hefyd holl obligiadau y technegau sydd ar gael wrth i chi sgriptio i gyfleu teimladau a chreu y ddrama. So falle, ydych chi'n meddwl, os ydych chi yn astudio drama neu wedi gwneud yn y gorffennol, eich bod gennych chi bethau sy'n gallu helpu chi i wneud y dasg yma, os na hon ydych chi'n penderfynu i wneud. Reit ta, wedyn mae gennym ni ysgrif i bapur newydd neu gylchgrawn. Felly, efo hwn, cwpl o bethau ni sôn amdano fo, mae rhaid i'r cynnwys fod yn gyfredol, reit? Does na'm pwynt i chi fod yn sgwennu i bapur newydd neu gylchgrawn am rhywbeth sydd wedi digwydd 10 mlynedd yn ôl. Felly, mae rhaid i chi gael gwreidioldeb, mae yna le yn fan hyn i weld barn neu deimladau amlwg yn does. Felly, mae'n bwysig bod chi wedi ymchwilio i rhywbeth cyfredol sydd yn berthnasol heddiw yn y byd ni. Cyfathrebu efo cynulleidfa ydych chi, dyna sydd wrth wraidd y genre yma. Felly, mae'n ffurf personol, ond yn amlwg mi ydych chi'n dydych yn cyfathrebu efo cynulleidfa darged. So mae'n chi feddwl sut ma'ch gwaith chi'n mynd i fod yn ffeithiol ac yn berthnasol ac yn rhywbeth sydd yn enyn diddordeb y darllenydd. Mae awdur hefyd yn medru mynd ati ysgrifennu am myfyrio'r bwnc o'i ddewis, ac yn aml iawn mae ysgrif da di selio'r brofiad digon cyffredin. Felly, weithiau, gall rhywbeth fod ar y newyddion sydd yn rhywbeth erchyll, trawiadol, ond bod o allan cael ei gyfleu a'i gyflwyno mewn ffordd syml yn gallu wneud yr holl beth yn fwy trawiadol. Reit ta. Adroddiad newyddiadurol, gan bod ni ar y pwnc yma rwan, y ffurf ei hun ta. Os da chi eisiau ateb gofynion y dasg yma, mae eisiau chi drio cadw at ail faen prawf, sef canolbwyntio ar un prif ddigwyddiad, syniad neu thema. Felly, ydych chi'n gweld yn syth bod yna sgôp i'r dasg yma, achos da chi ddim eisiau bod o'n mynd o un peth i'r llall. Felly, os ydych chi'n berson sy'n hoffi ffocysu ar un peth yn benodol, a un trywydd i'ch diddordeb chi, gall hon fod yn dasg hynod o dda i chi. So mae'n gosod cyfeiriad i chi wrth i chi ddechrau cynllunio. Felly, dyna yn sydyn iawn y ffurfiau, da ni'n mynd i mynd ymlaen at yr ail dasg. Mae hon jyst ar gyfer y dasg gyntaf, lle mae yna elfen o ddewis. Felly, swn i'n cynghori chi hefyd i gael cipolwg wan ar bob un unwaith eto, bod chi'n trafod efo'ch athro, bod chi'n meddwl hefyd pa fath o dasg da chi'n fwynhau i ysgrifennu. Ia, pa dasg da chi'n teimlo sy'n dod yn fwy naturiol i chi. Sgwennu'n ffeithiol, un trywydd fel adroddiad, rhywbeth mwy creadigol fel yr ysgrif i bapur newydd neu gylchgrawn, neu os well gennych chi rhywbeth fel portread sy'n dod eich ar cynhesrwydd y cymeriad i mewn, sgwennu'n bersonol, ymson, dyddiadur. Ia, ceisiwch chi feddwl beth sy'n mynd â'ch diddordeb chi. A dach chi'n sa'n byd o'i le ar ymarfer un cyn penderfynu ar un arall. A drafftio. A dyna swn i yn sicr yn neud swn i chi. Drafftio a gofyn i rywun i edrych ar eich gwaith chi. Cofiwch hefyd, mae llwyth o adnoddau ychwanegol ar wefan Carlam Cymru e-ysgol. Iawn, mae yna lwyth o fideos yna a ffentwr o adnoddau hefyd sy'n gallu helpu chi ymhellach. Diolch yn fawr i chi a phob lwc.